Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas madita. Tapukama parmigota martangyang nahohomaita.
Amin. Tapuji ma Tuhata, marende ma ita sian buku ende 20 pitu, ayat sada suat ayat tolu. Marhite gor ni debata ama, dot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gor ni ton di parbadian na tumapalangit, dohot tanon. Amen. Parangion hamu mah natama di Tuhani, marguru tu sandok lomo di rohana, marpabuehon parbue marhite-hite, saluhut ulaun nadenggan. Oloi hamu mah Jahuwa, marhite-hite las ni roha. Robe mahamu tujolona, marhite-hite olop-olop. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di bandua ginjang. Upangido hami tuho, sailehon matuhami ton dini hasitongan dohot dami. Asa takka suboto hami, nasa lomo ni roham. Jala urupi mahami, mangulani sian nasa gogonami, marhite te anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tatangion mak patik ni debata, ima patik pasiahon, dot lapatan na. Patik pasiahon, unang hoolo makatidakon hata nasotutu, marolohon dongan jolma. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dia biari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olong manggap-gapi dongan jolma, manang manjehehon, manang pahatah-hatahon, pauruhon sangap nasida. Ikon dia pinando dongan jolma agoso takas dope binoto salana. Holan uhum na denggani do, paboa buahon. Rap mahita mangidogogos yan debata, mangulahon na humbar tu patiknay. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, maulahon na humbar tu patikmi. Amen. Tapaunduk marohata, tatopo timadosata diadopan ni debata, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata, pargogo nasutu dosan jala amanami. Ujau hami do guar munabadiai, alana targogot hami marningut dosa nami. Saya marasini roha maho midahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabi jolma alani hami. Namate jalana hehe siya namate. Namanaik tu banua gijang doho mangundihon hami. Asima roham di hami. Sepatotong ma di hami roha mauliat taon tuho. O ton di parbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalu masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma humaringani hami. Asa marlas ni roha hami mangulaon lomo ni roham. Hodo paritian ni nasa asin ni roha, sayunang tulak kami, say tangihon mahami, ho ale debata ama, anak dohoton di parbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosa. Ay dang adong imbar ni, ay salut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabi pitor, binahin ni basa-basa marhites yan asin ni rohana. Inorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian, marhite-hite haporseon di budarna. Asangapon man di debata na diginjang. Amen. Viva
Tatangion maha tani debata, turpuk epistel diare minggon, imana tersurat sian 2 Musa, bindu 10 sia ayat 1 ayat 6, tajahama marsikat soring. Patolu bulan ton, dung ruar halak Israel sian tano Misir, di ari nasasadai sahat manasida, tu halongonan Sinai. Ai borhat do nasida sian rapidim, gabe sahat nasida tu halongan Sinai. Laos marsaro nasida di halonganani, di sino marsaro Israel tondong idoloki. Dungin nangkok masih Musa tumopot debata. Jadi di johon jaho matu ibana sian doloki. Ninama. Songonon ma dohononmu tu pinoparni si Jakob. Pabuaonmu tu halak Israel. Nunga di idahamu, nahubaeni tu halak Misir, nahubuani hamu hira di atas ni habong ni pidong Raja Wali, pasahat hamu tuau. Ompe molo di tangion hamu suaraku, jala diradoti hamu padan nahubani, jadi hasiakku mahamu sian nangsa bangso, ai gok diau do liat portibion. Menjadi harajaon mali-mali mahamu diau, jala bangso nabadia, ima akahata sidohononmu tu halak Israel. Ima saatna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tuhan Yesus si Paman, Awiru biru nado, Yesus Tuhan dioroku, saihu tonokuho, saihu tonokuho, saihu tonokuho, Yesus Tuhan dioroku, saihu tonokuho. Dokona usuruhanu, ai atas somagogo, lugiho ukutanogu, dogaki manopoto, kati masudetuho, kati masudetuho, saya siro asatogu, sahat masudetuho. Ta tidak ko maha porsetai, songo na ida tidak ko nidongata saha porseon di sandok portibion. Rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na dosan, na tuma palangit dotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhan si Maria, nagabe-gabean sian tondi parbadia, andorang soha bubuan. Ido tuhatta, na tumaun na bernit, di panguman di silatus, na mate tarpaja luiban di hopinar silak, na tuat tu banuatoru, tuntano, na mulak mangulu di are patulua, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanah, pargugo nasu tu dosani, di sima ibana paima mulak sogot tu tanon, mangumui halak na mangulu dot nama. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesaani dosa, dohot dia tai namandok, mulak mangolu dosogot dagi halak naum mate, dohot dia nguluan nasora sudah. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 26 Juli 2026. Partangyangan Week, Rabu tanggal 20 Juli 2026, masuk pukul 10 siang WIB. Naparjolo dibagas ni keluarga Rawamangun Tolu dan Rawamangun Opat, dibagas ni keluarga Gustav Adolf Manurung, Merina, alamat Jalan Mutiaran nomor 7 RT 0606 Jati Rawamangun Jakarta Timur. Napaduahon Wik Penggelingan dibagas ni keluarga Hasyanturi Boru Pardede, alamat Aular Ramauli Jalan Sakti nomor 6 Pulau Gebang Jakarta Timur. Napatuluhon Wik Rawasari Cempaka Putih dibagas ni keluarga Nyonya J. Sirait Evangelis Rugun Boru Simajuntak, alamat Jalan Cempaka Putih Timur nomor 10 A nomor 10 Sada Jakarta Pusat. Hari Kamis tanggal 30 Juli 2026 masuk pukul 10 siang WIB. Ima di Kampung Ambon dibagas ni keluarga Nyonya Panjaitan Marintan Boru Hutapea, alamat Jalan Kayu 6 nomor 6 RT 04 RW 05 Kampung Ambon, tempat pertangyangan di ruang Timoteus HKBP Rawamangun. Kor Hosiana HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Minggu Sadarion tanggal 26 Juli 2026 di Parmingguan pukul 10 WIB, Rodo Kor Hosiana HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Mangebati Huriata Jalapa Betu Begehon Pujian Marhite Kor. Partangyangan keluarga Parhalado, Selasa 20 Juli 2026 masuk pukul 10 WIB, maringanan di Timoteus di Patu Pado Partangyangan keluarga Parhalado. Sude Parhalado Rap Dohot keluarga Asaro Madohoti Partangyangani. Katehisasi Sidi Manang Makatidakon Hapor Seaon, Katehisasi Sidi Angkatan 2026-2027, Tapuka Ma Dohot Hatot Tuon, Boy Madijaha di Tikting Digital. Formulir pendaftaran di Jalomasian Kantor Sekretariat HKBP Rawamangun. Pendaftaran dibuka Senin 20 Juli 2026, jala ditutup tanggal 2 Agustus 2026. Jala mula atama parsiajaran tanggal 10 Agustus 2026. PHD Sermon Marturia. Dewan Marturia Patupa Sermon hari Jumat tanggal 31 Juli 2026 pukul 10 siang. Maringanan di Garejata. Sude pengurus dohot anggota seksi zending, seksi musik, dohot seksi digital, Asaroma Madohoti sermoni. Rekrutmen guru sekolah minggu HKBP Rawamangun. Rekrutmen guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2026-2028, dohot syarat Boy Madijaha di Tikting Digital. Senam kesehatan lansia. Seksi lansia HKBP Rawamangun Patupa senam kesehatan lansia. Formasi menggunakan alat bantu kursi. Ima di hari Kamis tanggal 30 Juli 2026 pukul 7:15 WIB. Inganan di gereja HKBP Rawamangun. Sipul senam dilanjutkan ramah tamah dohot PHD. Sudema lansia HKBP Rawamangun madohoti kegiatani jala denggan mardalan. Paduan Suara Remaja, di tanggal 6 Juli 2026, Paduan Suara Remaja madohoti Festival Paduan Suara Bertaraf Internasional, IMA Jakarta International Choir Festival, jala madohoti kategori Teenager B. Dapot nasidado Golden Diploma. Anggiat malam tudenggana Paduan Suara Remaja HKBP Rawamangun, Patu Begehon Pujian Tutu Hatta. Parheheon Remaja, Seksi Remaja Patupahon Parheheon di hari Minggu tanggal 16 Agustus 2026. Di Parheheoni Gabe Parhobas Donasida, Ima pemandu lagu, pemusik, kolektan, user, dohot madok hata di Parmingguan pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu dohot pukul 16 tolu puluh. Sude remaja ni Huriata asa parsidohot ma di Parheheoni. Kunjungan Ina Naomi, Minggu Sadarion 26 Juli 2026,
Punguan Ina Naomi HKBP Rawamangun patu pakunjungan tu HKBP Resort Subang. Jala Madohoti Parmingguon pukul 10 WIB. Patu begihon Ede Pujian Marhite Angklung. Nani uluhon ni Pendeta Resort Pendeta M Manapar Panjaitan STH MM Anggiat Maboy dengan Mardalan Ulawani. Padidion Nabadia Minggu tanggal 2 Agustus 2026 Parmingguon pukul 10 patu paon nihuriata do padidion Nabadia tudak danak. Ruas nihuriata nanaeng mabuan yanak konna laho majalo padidion Nabadia. Asaroma mendaftar huhut marguru di hari Jumat tanggal 31 Juli 2026 masuk pukul 16.30 di gereja Jala Dibuan Masurat Pengantar Sian Situawik. Kartu keluarga gereja dohot fotokopi akte kelahiran dakdanakna. NHKBP Rawamangun naposo bulung patupa aka kegiatan nasida do natar surat di tikting digital akan naposo bulung ni huriata asapasi dohot ma di aka kegiatan na pinatupa ni huriata hobar tubakat dohot talenta nabi. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun, Seksi Kesehatan membuka pos kesehatan tu ruas ni huriata. Informasinya lengkap boy madijaha di tikting digital. Laporan panitia revitalisasi toilet. Panitia revitalisasi toilet patupa laporan sipul majaha tikting di sude Parmingguan sadarion. Tikting naing marbagas, tikting na paduahon, naing majalo pasu-pasu parbogason ma, lusin tua pandapotan sirait, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Duren Sawit, anak nyamata mulia sirait, tubuh ni inata Rosma Boru Samosir nahinan, dohot orwana, selfie Friskila Boru Sitohang, ruas ni HKBP Resort Jaka Sampurna Bekasi, Boru ni amata Marlon Sitohang, tubuh ni inata Santin Boru Panjaitan. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026 di gereja HKBP Resort Jaka Sampurna. Tuhat temana mamasu-masu nasida, gabe parsari peona denggan nasida, di tonga-tongata tarlun mobi di joloni tuhata. Ruhut Parmahanion Pamisangon Manang RPP, Minggu sadarion hona ruhut Parmahanion Pamisangon do, naposo doli-doli, panca silitonga, alamar bagas dang pangatoan ni Huria, RPP bab 4.1 M, Sianwik Tegala Rawamangun Tegalan. 2. Naposo Borua, Mei Sina Boru Silitonga, alamar bagas so pangatoyon di Huriata, RPP bab 4.1 M, Sianwik Rawamangun Tegalan. Pelean dohot udut ni boa-boa tajahma di tikting digital na pinaradia ni Huriata, di pasu-pasu debatama akabari tamasa dohot ulaon akasipatu pota bahen sangap di goarna. Songoni matikting di Huriata Minggu sadarion. Salam. Horas Madita Amang Inang, semua yang mengikuti kebaktian ibadah pada pagi hari ini. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus atas kasih dan penyertaannya. Hingga saat ini kita bisa berkumpul untuk melaksanakan ibadah di gereja kita yang kita cintai ini. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang Inang Pendeta Fungsional, semua parhalado dan semua jemaat. Atas nama panitia, kami mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada seluruh jemaat yang telah mengambil bagian melalui doa, perhatian maupun persembahan kasih dalam mendukung program revitalisasi toilet Gereja HKBP Rawamangun. Sebagai bentuk komitmen kami terhadap transparansi pada layar telah kami tampilkan laporan perkembangan donasi revitalisasi toilet meliputi 1.
Donasi melalui kris yang telah dibagikan kepada jemaat hingga hari ini telah terkumpul sebesar 13.295.327. Yang kedua, donasi lewat proposal yang telah ditransfer melalui rekening HKBP Rawamangun telah terkumpul kurang lebih 140.609.481. Yang ketiga, donasi material yakni gambar desain dan video revitalisasi toilet dan granit seluas kurang lebih 200 meter persegi dari warga jemaat HKBP Rawamangun. Yang keempat, donasi material berupa 10 sak semen dan 2 unit kloset jongkok. Amang Inang yang kami kasihi, dengan penuh sukacita kami informasikan bahwa peletakan batu pertama revitalisasi toilet HKBP Rawamangun akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026 pukul 8.30. Kami mengundang kehadiran Amang dan Inang semua untuk bersama-sama kita mendoakan serta menyaksikan dimulainya pembangunan ini. Perlu kami informasikan bahwa peletakan batu pertama ini merupakan wujud keseriusan dari panitia guna mewujudkan fasilitas yang lebih baik bagi seluruh warta jemaat. Walaupun dana dan material yang dibutuhkan belum sepenuhnya terpenuhi, kami percaya bahwa dengan penyertaan Tuhan dan kebersamaan seluruh jemaat, pembangunan ini dapat berjalan dengan baik hingga selesai. Oleh karena itu, dengan segala kerendahan hati, kami mengharapkan dukungan dari seluruh jemaat melalui kris yang telah dibagikan di pintu gereja sebagai salah satu sarana bagi jemaat yang ingin mengambil bagian dalam pembangunan ini. Berapapun nilai persembahan yang diberikan, apabila berasal dari hati yang tulus akan menjadi berkat dan sangat berarti bagi kelancaran pembangunan ini. Selain donasi dalam bentuk dana, kami juga membuka kesempatan bagi Amang dan Inang semuanya yang ingin berpartisipasi melalui donasi material atau bentuk bantuan lainnya. Apabila berkenan, Bapak dan Ibu dapat langsung menghubungi panitia di meja informasi panitia yang berada di pintu samping masuk gereja. Terima kasih Bapak Ibu semuanya, Tuhan Yesus memberkati semua. Amin.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna amanginang tahubasi mabibelta marhite turpuk jamita di mingguta sadarion imana tarsurat di Rom bidu walu mamuka sian ayat 20 onom sahatu ayat 30. Rom bidu walu ayat 20 onom sahatu ayat 30 hujaha madihita tapai huti hutma. Alai nang todii diurupi dohita dihagaliotai aidang taboto manang aha natama si pangido otta gabe di odihon todii dohita marhite-hite hata na hinoihon na sotakas hinatahon. Alai diboto sita darohaido na pinarrohahon ni todii ay marguru tulomo ni rohani debatado pangodihononna di akka nabadia. Alai taboto do saluhut na do manupak tunadenggan di akka na marholong ni roha di debata akka na jiunauna sian tahinahian. Ay akka na tinadanaihiyad do ditodo asa gabe tudos na sida tu pangalaho ni anak nai asa ibana na parjolo tubu sian torop anggina. Dala akka naung tinodonai ido dijou jala na jinunai ido di pitori jala akka naung pinitoranai ido di pasangap ido sahatna. Urian itu hatta adorang sosahat tita tujamita songon na somal asa tapeakon mahapita anon boy mamusek tabuka marhite-hite aka naung siduk kita di parminggota di bagasan sadarion. Urian itu kata bongot makita tuminggu pawaluhon dung Trinitatis dengan topik panupak ni debata di aka na pinilitna karya Allah bagi orang pilihannya naung tajaka naung tapai hutihut marhite turpuk jamita di Rom bidu walu ayat 20 onom sahatu ayat 30. Amanginang marhite turpuk sadarion dibuhai di ayat 20 onom aidang taboto manang aha natama si pangido otta. Sebab kita tidak tahu bagaimana sebenarnya harus berdoa. Taringo tunamar tangiang taboto do tangiang dosada parhosaan ni haporseaon ni halak Kristen. Doa adalah napas iman. Doa adalah napas bagi orang yang percaya. Tangiang do komunikasi ni hita akan naung pinalua ni debata. Komunikasi natinopa ni debata. Jala tangiang do parpunguan ni pangidoan dokot lomo ni rohata nata paubuk tulomo ni rohani debata. Alanido nakaning dibuhay di ayat 20 onomi aidang taboto manang aha natama si pangido otta. Ido bagen taringot tutangiang agak memang nampe ngamar puluh tau kita gabe sahala Kristen namar tangiangon sai totong do gabe saya kira persoalan nate bolongai do mabait tangiang masih tugat-tuganan homa non inna homa inna ropanikan ide binna sasitong na tangiang siap perja budang adong bedi partangyangan.
holat tangiang pangodianon namate, tangiang sian naro, alaniaha, olo dojo ditulak perjabu partangyangan ala sidalian dang maboto mabait tangiang, bahkan olo sampai merbada amat tai dohot inatai. Hapenak kani didok tangiang ido parkosaan ni haporseon ni halak Kristen. Tangiang do komunikasi ni kita akanong pinalua ni debatasi palua kita. Komunikasita, komunikasi antara natinoppa dohot namanoppa. Maka tidak ada alasan tidak tahu berdoa. Molo na jolo, molo makirim manang manongo surat sadana toras tu yanak konna di pangaratoan. Manongo surat, jalan na jolo akan tua-tua kan buta huruf do. Lau maibana tu nama boto manang mungkin parsikola, lau maibana tu si, dipangido mapangurupion. Idok ma. Anaha au neng mabay surat tu gelekko. Alani dakku boto manurat urupi majuau inna rupani. Jala diurupi mai didok ma akka hata-hata nai. Jala duksakat surati tu geleng nai. Marhite posdo penajolo atek kamanginang. Sonari do ngahatop. Marhite WA dohot akka media sosial. Boy hita hatop rupani gabe maboto akka barita. Alayon, markite pos rupani sakat matu gelengna. Taberang madisi, ditikina manurati dang bapak nai alai boydo dipadenggan nasi nurunai asa denggan rupani sakat surati tu geleng nai songon surat ni natorasna tu yanakon. Denggam mai sudi. Dijaga mai jala di botoma dia dorupani nanaing sidohononna disi. Jala margite-gite turpukon di ayat 20 onomi alai nang toddi diurupi dogita di hagaleotta maka didoknak kaningan di udut nai aidang taboto manang aka natamasi pangido otta alai diurupi toddi ido gabedenggan diaka pangido otta gabedenggan diaka tangyangta. Ide binna secara jujur madok sasitongna dang taboto aka dorupani dang taboto manang aka natamasi pangido otta. Maka hari ini berdoa itu adalah meminta. Berdoa itu adalah memohon. Apakah kita sedang lelah menjalani hidup? Merasa doa seakan tidak dijawab Tuhan atau bertanya mengapa orang percaya masih mengalami penderitaan, ini menjadi sebuah pertanyaan. Alani dibuka do jamita sadarion margite pengakuan nama cai jujur sian si Paulus. Aidang taboto manang aka natama apalagi si dohonota. Tanang dohonota di siya manginang. Dang soal teknik tangiang manang hata nasitong alai patogugon pakotor rohata laho merpangiduan pakotor rohata laho memohon tu debata disude akka si pangido otta. Paulus menulis surat ini kepada jemaat yang hidup di tengah tekanan berbagai pergumulan. Mereka mengalami penderitaan, mereka mengalami kelemahan, mereka mengalami ketidakpastian, bahkan pertanyaan-pertanyaan yang mungkin sering muncul di dalam hati kita. Tusido di pasakat suraton.
Karena mereka mengalami tekanan, berbagai tekanan, pergumulan, persoalan di tengah-tengah kehidupan mereka. Dalam kita turpukon, Paulus tidak memberikan janji bahwa hidup orang percaya akan selalu mudah. Sebaliknya, ia mengingatkan bahwa Allah tidak pernah meninggalkan umatnya di tengah pergumulan. Alanido didok asa martangiang nani ajaran ni todi di sido rupani di pasiko pangidoata. Amanginang alani madipaingo turpukon molo martangia kita sai jumolo tapasahat taleho dirita di luluhon todi porbadia. Todi ido na boy mangajari kita. Molo todi ido na boy mangajari kita. Molo songoni ato. Olo dodang malo kita maddoki. Molo dang diajari todi kita. Dang malo kita lako maddokko ni. Alay molo. Todi ni debatado na mangajari kita. Gabe malodo kita. Gabe taboto do natapasakat. Kita jadi mengerti apa yang kita sampaikan kepada Tuhan. Pada rupani, markite-kite turpukon. Jala ido nak kaning caritai. Dia meminta bantuan. Tudus tusido kita. Molo martangiak kita. Tabangido pangurupio siat todi ajari au Tuhan markita todim lako mangido si pangido oku sehingga bukan kehendak kita tetapi kehendak Tuhan yang jadi asa molo dang radapot mudo pena pinangidomi dang marungu tunggu to dang di bagasan gabe na putus asa, tapi di dalam pakirimon totong di bagasan lasni roha paimahon di akka alusni tangiang. Amanginang alanido, unang adok kita na mabiar manang maila martangiang. Asal ma di bagasat todi denggadoy saluhutna. Memang sekel dona martangyangon. Unang majuau inna opusitelim buasa. Daku buak kasamatakku. Dangadong hubungan nina martangyang dohot kasamata. Alerang binoto alanong dibain oret-oret na. Ape lupa mabuak kasamataon gabe sudat martangyang. Jala memang gudang dona somangat tusi. Alai di boto debatado berek kita ma danaki caritani danaki na di buah namong na inong na ibana tu sada perdalana di tobak taboto do tobak hutan ya tobak ibu mageleng nai hape adong ma nanaing menerkam nasida serigala lari mau makna bapak nai tinggalong geleng nai maka anaknya hanya mengerti doa makan. Dijonokon ni serigalai martangi yang geleng na ya hidok. Ya Tuhan, berkatilah makanan ini inna. Alai di boto de batado, nama biar do ibana ujungna gabe misir do serigalai, gabe malua ibana. Markitei dia tusi de batado. Alai kita upikir molonga sampai 40 tahun. Dak kuboto mabay tangi yang inna dak binoto be. Ay tangi yang urado ate. Molo na yung mangan, unang atong tangi yang pangodiano nate. So tung gabi sogorohan ido nga muna ilabung. Apalagi molo jagal manuk ilopa. Nga sero, olo. Apek setabay margadyang-gadyang tangi yang. Holasay ho martangi yang itorilok. Leling na itorin na. Kan? Ito tong molo tangyang mangat mate. Ale Tuhan, mauliate, nung ngaradi si pangano di son.
pak asini roham doon. Pasu-pasu maon. Kan ido? Amin. Mololaw modom? Ba ido tong. Unang sapi sa to nga jom tangyang mulo modom. Nga tarpodom dong ammo. Ido kan? Ape tong geleng tayo dong at martangyang. Dungi sogo nai tadungoy. Jala tarok. Kenapa kau tidurin na? Bah. Baik tertabu tong alus nida dana kiate. Mama pun lama kali berdoa inna kan. Semua diduakan orang mau tidur kok inna kan. Ido. Ale molo tangyang pangodiano nina tangyak ko masalugut. Kan ido. Mola dong ko be madok ko mamajo mabetang yang mga bah dakot tusi. Badak ko boto be. Kan ido. Ala nido. Dangadok kita. Unang adok kita na mabiyar. Unang adong maila, guarna pinakaningan, imatangi ang komunikasi, dohot debata na manopagita. Disima, tapasahat pangidot tu debata. Na mangigut, molotod di ido na mangajar kita martangi ang totu, akan nata pangido pe, holan akkalomo ni rohani Tuhan ido da manginang. Ido ate. Nunang dokon Tuhan leom madiaw hepeng sagoni dabuhodjo sa gidjang. Bohada molo toho gabe ditipa maulutay. Ido. Kan? Alay lomo ni rohani debatado. Molo ngatod di ni debata. Maka natapangido lomo ni rohani debatado. Cerita ni suami istri na marboniaga na sida. Lamlaris matiga-tiga nasida, martangiang manasida, didok amat taima, ale Tuhan, ngalakku be 100 bal 3-3 namion, pangiduan nami tusogot 200 bal ma inna, roi natay unang tahe Tuhan 100 ma, ro amat tay, wasa yo tapi ho, bah, mabiaraw bah, so tung lambagak parboniagat taon, baga akka usahat taon, so tung gabelaw ho, tuna asing. Onggaw pangidua ko 100 mahot inde na ka. 100 mahot ima tang pola inna kan mabiari natay so tung gabelaw matay kan. Lam gudang wang na olo dolam so di boto madok mauliate alari do ma Tuhan palancar usaha namion jala unang gijang rohanami. Iman ya pangidua nate. Ido. Yude binna dong, aldang kebetulan ala amang situa silitonga amang tibul silitonga nak kaning baga paraget daun ate. Jadi nang alan amang situa silitonga, adong go sada situa tatong marga silitonga, dang pola lomoro hakwi nang padita gajang umurhu. Hubangi do tutuhani martangi ang au tutuhani dak pola gajang umurhu. Say pasoal mahami say marsoal mahami kan, puasa amang. Hape gudang dojol masay lomoro hana gajang umur na sehat ibana. Buasa amang daong niku. Tang polay ng gajang umurku. Holam marpahopu pe pahopui inebana. Oma, kan? Holam marpahopu pe pahopui ipe tangi aku inangin inebana kan? Jauh nang pola jalo angka-angka tu debata. 50 no 10. Haberuk sahat ono 10 murmu. Be Tuhan, tangyak ku narehe ono 10 do. Tabay majo Tuhan 10 tahun naik inna musek. Tabay majo Tuhan 20 tahun naik daw. Alay do ma, lehon gajang ni umur, leho kaki pason, laho, madalani ari-ari ningolu. Ati, mola pesokot tangyang namang situ anak kani, marpahopu, pahopui, puji, Tuhan. Marnini marnono mayate. Marnini marnono. Balas roha dah. Ido tong. Ngalubi ra marnini marnono ate. Ido. Alani ido berak kita mah. Molo nak kaning di awali pe di turpuki totong margite-gite. Molo tung lelaki ta apakah kita sedang lelah menjalani hidup ini. Merasa doa kita tidak dijawab. Berak kita. Di ayat na mangikut. Di ayat 20 lalu. Manupak tunadengga do sure pabahenan ni debata.
semua mendatangkan kebaikan di tengah-tengah kehidupan kita. Dina sahali, jongjong masada doli-doli di trotoar atau di napai mahom mobil mak kendaraan. Kebetulan jonok di si pagar, jongjong ibana di pagar ni dalanon. Napai mahon kendaraan na. Alai seroma somut tupakna. Sai di hai sonibana. Lam godang semuton. Semut itu semakin banyak datang ke kakinya mengganggu dia. Dan dia marungut-ungut nabohado somuton. Sairo. Semakin banyak itu semut datang ke kakinya. Akhirnya meret maibana siani. Dia bergerak, dia berpindah tempat. Sehingga ketika dia berpindah tempat, mobil yang dia tunggu sudah lewat. Pas mobil yang dia tunggu sudah lewat, ada mobil satu lagi. Di mana dia menunggu di dekat pagar itu, mobil remblong. Alanido, ido ibana mau lihat ma Tuhan. Aut sugari nak kaning hujugul kod di pagariau, dohot doau tertabrak. Alanido manupak tunadenggan. Molope marunggu-tunggu tibana nak kaning gabe mago mobil na di paimanay alay malua hosana. Terkadang kehidupan kita juga seperti itu. Terkadang apa yang kita minta, tapi pada akhirnya semua mendatangkan kebaikan. Sude manupak tunadengkado, sude pabakenan di debata alani ido, ubahe saya totok kita martangiang di bagasan todi ni debata. Ini adalah karya penyelamatan Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Panupak ni debata di akana pinilitnya. Karya Allah bagi orang pilihannya. Amanginang songonido jok pabahenan ni debata. Sipata do dibahen na hacit asa dapot kita na muli. Taingot ma si Josepi. Hacit do diae. Hacit. Pola di penjara ho ni bana. Habe di hacit nani hilalanai. Di penjara ibana. Di parade debata tangan na laho manakok jabatan nama cai tibo. Nama cai uli. Di nasobang sona. Nang pehacit dia ibana. Alay manupak tunadengado pabahenan ni debata di pardalanan ni ganup jolma akka naporsea. Sipata doi suhar turohatta, sipata doi mangalo logika doho cara berpikir ni jolma. Alani taingot mamanginang. Ummalo do debata mamereng aha na dumengga dingolutta. Ummalo do debata mamereng aga na umuli di ngolutta alani bokado tapasahat salugut pardalanan di ngolutta. Alani molo si patah hacit ngoluttai ingot ma. Dang na ditadikon debata kita. Alai dohot do debata mangula. Ala turut bekerja laho paturehon asa gabe dumenggan ngolutta. Asa gabe dumenggan ngolum. Dumenggan ngoluni yanakommu. Dumenggan ngoluni pinoparmu. Boido maralo bangiduan ni natoras tu yanakon. Terlumobi masalah di akka persikolaan. Hudok tu somma hoda amang daong oma. Dro bapa na tu somma hoate amang daong. Tu soddoau. Hudok ma atur ma Tuhan nguluna hobar tulomoni roham. Pasakton. Debatana mangatur ala ibana do nadumenggan mangatur di perdalanan ni ngolutta. Molo sipata di loas sita marsahit. Asa dukon ni taboto menjaga haki pasottate.
Hello nang songon akka ama na huboto. Ala nga marsakit laho matu dokter. Unang be marisa po damang. Olo. Merceci morang marisa biawin na kan. Hello nang pola gabi sogorohani parisap tuaw. Dungi dung melum sakit naon. Buah diulaki do. Diulakin. Stres aweh kon huisap do inna kan. Dungi ide bina molotung marsakit. Marsakit di sima debata mangula asa taboto hina argani hagi pason asa dukoni taboto majaga hagi pasota gabe dang taulak kobe hasalaan nama baik kita marsakit. Odo. Naparpudi di ayat 20 sia sahatu ayat 30. Ahado tujuan ni debata majau jala mamilit tita. Yang perlu kita sadari, kita menjadi Kristen bukan sekedar menjadi anggota gereja atau aktivis gereja atau hanya sekedar ikut dalam pelayanan. Itu terlampau kecil manginang. Alayadong do rencana besar ni debata tu ganuk pita. Asa ahama kita, asa gabe tudos tu pangalaho ni anakna. Ida tahen? Asa tudos tu karakter ni Yesus. Kita adalah imago de Allah. Molo pegabe anggota ni gereja melayani kita. Ina gloria dalam rangka HUT ke-23. Molo congono baga na terus ina gloria kan ni. Pas di ulang tahun nasida hudok. Selalu tularkan kebaikan, jauhkan kebencian. Cantik nasida ni di sido ede naik nakaning. Iyas tutu, iyas inna kan disambut luar biasa kan. Itu dah. Unak kola diede. Alay neng dohonon na markite edde munai neng patuduhon asa tudos tu pangalaho ni anakna ima Yesus Kristus. Songoni na sa distrik nakaning. Songoni ina Kamis. Molo tapatubegehon ya detai. Asa tudos pangalahota. Karakter ta menjadi karakter Kristus. Alani doa manginang. Molo songoni burjuni debata tu kita. Dada asa hola dapotan berkat-berkat jasmani kita. Alai asa sarupa tudos tu Tuhan Yesus kita. Haburjuon ni debata. Na totong mamasu-masu ngolutta. Na totong mangalehon nasa narikot di ngolutta. Ahado lapatan ni asa tudos menjadi serupa ima, sarupa karakter asa markita kita, boy di ida halak hadirion ni Tuhan Yesus di tonga-tonga ni ngolutta. Idon non, molo mulak kamu tujabu munabe, pada dahok kamu majo, pada ridahok kamu bohini debata di pardo paham muna. Unang dung mulak hola saha di jabu tor patuneng-neng. Dao, ikut senyum do. Dangi, unang itor neng di jabu, senyum. Ya, siapa yang di rumah, molo penakaning agak maol diusuk kamu inata manang amata tu garejaon. Toy maparekeli mato. Alani molo margite ekelmi dohonon nama. Hari Minggu doho majuau merminggu. Alaminardo hubereng bogini inatakon. Alaminardo hubereng bogini amatakon. Ikonin naman no. Maka ini tunjukkan. Margitei boy di ida halak hadirion ni Tuhan Yesus. Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutta. Lani totong makita martangiang. Na pinili ni debatado kita. Totong makita patuduhon hadirion ni Yesus di ngolutta na pinilit ni debatado kita. Kita adalah karya keselamatan Allah. Jala di palua kita. Dapotan, hasonangan, hangoluak kita di pardalanan ni ngolutta. Amin. Martangyak kita. Mauliate ali Tuhan debata nunga tung takas di pakulingiho kami di minggu sadarion, di minggu pawaluhon, dung Trinitatis. Napaingotok kami, molope martangiak kami, naing dibagas sato dimi hami. Asahona mga jari hami, jala umalo doho alay Tuhan. Laho paturehon ngulunami,
nang tu akka partikian nanengro. Mauliate Tuhan, di das-dasodo saluhut ruas ni huriam, ro di parminggon nami di bagasan sadarion, manahui mual hangoluan markite-kite hatam, nungataruli hami, buanon nami may tuganup akka bagas nami be, buanon nami may tuganup akka pardalanan ni ngolu nami, asa mardame sonak kami, laho maddalani di akka pardalanan ni ngolu nami. Ale Tuhan debata, pasu-pasu saluhutna, ruas ni huriam, HKBP Rawamangunon, sude akka horong ama, totong nasida ale Tuhan, di bagasak kaki pason, laho manguluhon di tonga-tonga ni keluargana, tarlumobi di tonga-tonga ni ngolu partodion ni nasida, pasu-pasu akka ulaw parkarejoan nasida, pasu-pasu nang akka horong ina, songon ina soripada di tonga-tonga ni bagasna, totong soripada ina nalabok di tonga-tonga ni akka bagasna mangajari akka yanakon na rap dohot amanami. Pasu-pasu na sida marhite-hite umur na gajang hakipason dohot las ni roha. Pasu-pasu ragam ni akka parkarejoan na sida. Pasu-pasu nang akka ragam ni akka pardalanan ni ngolu na sida. Pasu-pasu akka yanakon na met-met ibur-ibur magodang. Na marsikola lehonon mubisuk dohot hapistaran na mangaluluyak ka parkarejoan. Patuduhon akka parkarejoan lapangan pekerjaan di tonga-tonga ni ngolu na sida. Nangalituhan akka yanakon na masihol di akka sirokap ni toddi. Homa Tuhan na mangalehoni marhite di akka biar midako jalan na sahapor seaun dohot tami. Secara khusus utangnya ko kami totong di akka ruas ni huriam, keluarga ni amanami inanami, na masigol di akka parianak konon ale Tuhan, masigol di tangis dohot ekel ni dakdanak di tonga-tonga ni bagas na sida, asiroham pasu-pasu amanami, loas marparbue bortian ni inanami, marura tutoru marbulung tugijang mardakka tu siamun mardakka tu habirang maranak marboru sikop las ni roha ni nasida. Tung tangihon tangiang ni nasida apusi ng ilu-ilu nasida. Asatu akka ari na mangihut ale Tuhan. Songon las ni roha ng pinasahat mo tu kami. Songon ima las ni roha ni nasida. Di partikyanon ale Tuhan. Tuho mahu pasahat tami. Disudia ka program di tonga-tonga ni huriam. Maragite-gite pesta gotilon dohot revitalisasi toilet. Nalahos si patupaon ni akka panitia naung pinajongjong ni huriam. Alani ale Tuhan marture may saluhut na. Sude mahami manupaki. Asa marhite akka panupayhon nami pasu-pasu na hujalo kami siyakko. Boy marture saluhut nai. Pasu-pasu nang akka panitia. Pasu-pasu parhalado ni huriam. Pasu-pasu saluhut ruas ni huriam. Margite-gite diaka parsauran nami di tonga-tonga ni huriamon. Ale Tuhan debata, tuho mahu pasahat tami, diaka ruas ni huriam na dibagasan nakalas ni roha, na marulang tahun di ari hatutubu, lehon gajang ni umur hakipason dohot las ni roha, na dibagasan ulang tahun perkawinan, uduti dame na sumurung na siyakoy di tonga-tonga ni rumah tangga na sida. Mardame sonang nasida di tonga-tonga ni keluargana, asa marhite yali Tuhan, sonang soharibu-ribuan nasida. Nang dipartikyanon di akaruas ni huriam, na dibagasan akaparsakiton, na di rumah sakit secara khusus utangnya ko kami yali Tuhan. Asa sumuang gogo, sumuang nakahipason ni nasida tu akapartikyan na nengro, pasu-pasu akka ubat si pangano doho sinumon na dikonsumsi, nangaka na sedang pemulihan di tonga ni bagas ni nasida, asa tu akari na mangigut rap marparsaurak kami dohot to. Ope ale Tuhan di akana marsak ruas ni huriam apuli rohani nasida ale Tuhan. Sahat tu tanganmu ma
daging nang todi nami, nang saluhut pangiduan nami, di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Tapasahat peliata na duminggat tutuhata maredehita. Tayo dewan ayat na mangihut jongjong makita.
matangnya koma piliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang horo haroroan ni saluhus selehol nadenggan dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasyak kami pilihanon. Pati bulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami markite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girhami madok mauliate tuho. Markite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang say pinorbadia magoarmu say Roma harajaunmu say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami tugihon tu panguncunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorokon madamena tutod di munabi.